Para ti balita nga espesyal, naawagan ako les Iowa 3 ever 109-year-old na four-legged archway tree nga masarakan ni Cedar Falls. Pinagtitipon ni John Henning, may isa nga German immigrant, itugpat nga linden tree saplings idi 1915, 5 taon sakbay nga nipatakder iti pagtaengan ni Tim Olsen aking kukaitan iti pagtaengan ken daga nga ayan ti kayo. Tinasawbanag ket experimental laeng ni John iti panaggraph iti apple trees, takayat na matulad ti archways iti linden trees manipod Berlin ang nagtaudan na. Gapo pa yan tagkakaabay dagiti kayo ket bayat nga dumakdakkel da ket nagdedekket dan aging ganabuo ti archway. Idi 1933, may isali ko may ti four-legged tree iti may nga World Fair iti Chicago. Tawan pa'y tinakita da kasta akayo ngam saan nga nakasali tamasapol akalian. 2009, idi karaman ti kayo nga nabagyo, iso nga ado asang nga kembulong iti naragrag nga magtaltali na ita nga surviving tree ngam saan na nakas idi ti langana. Daytan ti balita nga special shock ni Bombo J. Cheryl Paet para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!